Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, amma ba'd. Baiklah teman-teman hebat Guru Nusantara, pada kesempatan pagi hari ini izinkanlah saya mau berbagi bagaimana membuat ramuan herbal untuk membuat imunitas tubuh kita menjadi kuat. Insya Allah dengan kita berikhtiar, tubuh kita akan sehat, terhindar dari namanya penyakit corona, baik penyakit batuk, flu, dan lain-lain. Alhamdulillah sudah terbukti dengan ramuan herbal ini, insya Allah hidup kita bisa sehat dan kita kuat untuk beribadah. Amin, Allahumma amin. Baiklah, let's check it out this ramuan herbal guys ya. Silakan perhatikan. Yang pertama, bahan-bahan yang dibutuhkan adalah serai, kemudian lengkuas, kemudian ini ada jahe, kemudian ini ada kencur ya. Nanti kita tambahkan lada dengan ketumbar ya. Sekarang kita bersihkan dulu. Setelah kita bersihkan, cuci bersih, hasilnya seperti ini. Kemudian kita siapkan airnya sebanyak, ya, ini airnya sekitar segelas ini sayang, satu setengah gelas ini kita minum, sekali minum pagi, nanti sore ramuan ini masih kita bisa buat minum lagi ya sampai malam, sampai 3 hari ya, 3 kali minum. Jadi ini ramuan bisa berfungsi 3 kali minum, pagi, sore, dan sebelum tidur. Ya, marilah sekarang kita langkah pembuatannya. Ya teman-teman, ini sudah ramuannya, dikasih air 2 gelas, nanti sampai menjadi 1 gelas. Ramuannya sudah dijadikan satu, ada kunyit bubuk, ada serai, ada lengkuas, ada jahe, ada kencur, dan ketumbar ya. Mudah-mudahan ramuan herbal ini bisa membuat imun kita menjadi kuat dan tanpa efek samping yang berbahaya. Marilah kita jaga kesehatan kita agar kita bisa memasuki bulan Ramadan dengan sehat. Amin, Allahumma amin. Apinya guys, jangan lupa jangan terlalu besar, sedang-sedang saja seperti ini. Kita tunggu selama kurang lebih 15 sampai 20 menit sampai airnya menjadi 1 gelas. Kita minum airnya pagi hari, kemudian di sore hari kita tambahkan lagi air 2 gelas lagi, kita seduh lagi, dan nanti di malam hari sebelum tidur kita masih gunakan ramuan ini sampai 3 kali. Sangat mengirit guys. Mudah-mudahan ramuan herbal ini berkah bagi kesehatan kita semua. Jangan lupa senantiasa sholat 5 waktu dan berzikir dan bersolawat. Semoga kita semua selamat dunia akhirat. Amin. Ya, alhamdulillah jamunya sudah mulai mendidih, jamu herbalnya. Sudah warnanya sudah mulai berubah guys. Mudah-mudahan berkah. Tetap semangat, kita minum ramuan herbal saja ya, untuk meningkatkan imunitas tubuh kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menyiapkan ramuan-ramuan herbal untuk kita. Tinggal kita bagaimana caranya, mau meramunya atau tidak. Yang terpenting lagi, kita harus tetap beribadah kepadanya, dan jamu ini hanyalah asbab saja, ikhtiar kita sebagai seorang muslim untuk tetap sehat dan bisa beribadah kepadanya. Kita tunggu, warnanya sudah berubah dan harumnya menyengat guys. Ini ada kayu manisnya sehingga manis. Alhamdulillah jamu sudah jadi. Kita endapkan dulu
Sambil menunggu jamunya siap dihidangkan, mari kita laksanakan sholat duha dulu sebagai rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya guys, setelah mendidih, setelah berkurang airnya, kita pindah ke gelas ya, dan kita biarkan saja. Ini untuk dimasak lagi di siang hari ataupun di sore hari dengan menambahkan 2 air gelas besar. Mudah-mudahan berkah bagi kita semua. Ya teman-teman, sebelum dikonsumsi minuman herbal kita, jangan lupa diendapkan dulu ya. Itu diendapkan, maka kotoran-kotorannya akan mengendap ke bawah dan kita hanya minum di atasnya ya. Jangan lupa sesuai amanah daripada para guru-guru kita, jika minum sesuatu usahakan membaca surat Al-Fatihah dan kita mengalap berkah surat Al-Fatihah, semoga menjadi obat bagi kita semua. Amin. Ya, teman-teman hebat Guru Nusantara, sebelum kita meminum obat, jangan lupa kita sholat duha dulu agar ramuan kita menjadi berkah ya. Dan yang lebih penting lagi, jangan pernah meninggalkan sholat 5 waktu dan lakukan sholat-sholat sunnah lainnya, sholat sunnah awabin, sholat sunnah duha, sholat sunnah witir, dan jika bisa melaksanakan sholat sunat tahajud. Insya Allah hidup kita akan berkah dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga apa yang saya sampaikan berkah bagi kita semua. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.